Ua cas es tuaj txoj kev no mus mas sab luaj li hwb. Ub, ntshe yog lub tsev nrad voj ne. Yog kawg sab lub tsev nrad no. Ub, tuaj txog dhau lawm thiab na has. Sab tiag tiag li. Ua, muaj dab tsi ne? Ua cas ho tsis muaj leej twg li thiab ne? Dab sab, tsis muaj dab ko. Ha, tuag tsis tuag tsis muaj dab no. Nyob zoo os tus phooj ywg. Nyob zoo, tso tseg. Ua cas lawm no npawg? Npawg, koj puas hnov lawm os? Tus npawg no mas luag tseem nyuam qhuav ntaus dab tuag kiag xwb na, ua cas txawm siv tuaj mas tsheb nrau kiag tuag kiag qhov no lawm thiab. Kav liam, tsis yog yus phooj ywg, phooj ywg los tsis txhob ntse yus, kav liam. Yus mus yus tsev. Kav liam tsis quav ntsej txog, tuag los tuag nws ntsia yus tuag, ha ha.